Hello ripengrang, ia video-ona na·simang sakgni sakbrako rimchaksoa. An·chingni janggi tanganio an·ching bang·batan poidoko poraina namnikgiparang ong·a. Aro saoba saobarangni poidoko an·tangni gisiko chanchiaoniko uaniko segiparangba donga. Unigimin da·alni video-o poidoko poraina namnikgiparang aro sena namnikgiparangna dingtangmancha na·simangni uian baksanaba gisik ra·anirangko dakna gita man·gen. Aro uandake na·simangni uian baksanaba na·simang uidapanirangko man·gen ine ka·dongna gita man·enga. Da·alni video-o dingtangmancha poidoko maidake poraimingna, ba maidake poraimingna altuae ma·sina gita man·genchim aro uko pe·na gita, dokbadalna gita, ba criticize ka·na gita man·genchim. Unigimin an·ching skie ra·angna nina bang·gija tips-rangko na·simangna on·atna gita sikenga. Unigimin poido poraigipa sakantian critic ong·aia. Unigimin da·alo ia video-o critic-rangara maiko dakachim ba poidoko porainio ba uko criticize ka·anio critic-ara maidake ong·achim ba maidake ong·na gita nanggenchim, maidake criticize ka·genchim, uarangni gimin bang·gija tips-rangko man·angjolgen ine anga ka·dongna gita man·enga. An·chingni janggi tangani salrango chanchisipe an·ching gari salna changna sikaha. Indiba gari salna changna sikenchimoba an·ching garini gimin mamungkoba ma·sijagenchimode, ba gariko maidake re·ata, uko an·ching ma·sijagenchimode, garini parts-rangni gimin ma·sijagenchimode, an·ching gari chabiko man·genchimoba gariko salna gita changjawa. Indiba gariko re·atna gita steering wheel-rangko an·chingara balance ong·e katina changna nanggen, aro uandake clutch-rangko, accelerator-rangko, brake-rangko nanga gita an·ching uandake dabaina man·na nanggen, ba gear-rangko pe·na gita nanggen, uandake dingtang dingtang an·ching garini parts-rangko aro maidake gariko re·atna gita nangachim, uni theory-ko, uianiko an·chingara ma·sina gita nanggen. Aro mingsa mesokna gita an·ching table ba maiba chair-rangko an·ching tarina chanchienga ine an·ching an·tangtangko ra·na. Unigimin tarina chanchiengon an·chingni gisik ka·tongo an·chingde, anga table-ko, anga chair-ko indakgipa rokomo, indakgipa bimango tarigen inemuna, haida an·chingni gisiko chanchipani dongnaba donga. Indiba tarina gita table-ko ba chokkiko tarina gita an·chingara bosturangko nanggen. Aro bosturangko nangan baksana maidake a·bachenggen, maidake tarigen, unigimin an·chingara technique-rang, ba uko tarina gita an·chingara uianirang dongna gita nangchenggen. Unigimin table-ko tarina gita bolrangko nanggen, koratrangko nanggen, gojalrangko nanggen, rendarangko nanggen, haturirangko nanggen, uandake dingtang dingtang bosturangko nanga. Unigimin ia an·chingni poidoko porainioba apsan dake ong·a ine angade toe aganatna gita ia miksonganiko na·simangni mikkango donatenga. Unigimin anga bang·e bebel damjawaha. Number 1 tips-de, poido segipa ba poet-ni janggi tangani life history-ko ba bini background-ko ma·sie ra·chenggenchimode, an·chingna dakchakaniko on·gen ine anga skanggipa tips-ko on·chengna gita sikenga. Unigimin poido segipa bini janggi tangani salrango, mai dakgipa sal somoirango, mai dakgipa chasongo, mai dakgipa obostarango, mai dake janggi tangachim, aro poet-ara ba ua poidoko segipara mai dakgipa mandechim, unigimin an·ching adita singsandie, am·sandie ba poraie nion an·ching ma·sina man·genchimode, indide bini seanirangkoba an·chingara kragitan altuen ma·sina gita ba potchipna gitaba man·a. An·ching India jakgitel man·na krengani sal somoirango 1900 jolrango, 1947-na skang, una skang maikana dal·dalgipa poido segiparang, uandake social reformers, society-ko namatna jotton ka·giparang, uandake chanchirakgiparang, Rabindranath Tagore manggita dakgiparang, Bankim Chandra Chatterjee manggita dakgiparang, uandake Sarojini Naidu manggita dakgiparang, K.R. Narayan, R.K. Narayan, uandakgipa dingtang dingtang manderang, uamang mingsinggipa dilgiparang, mingsinggipa lekka serakgiparang, poido serakgiparang, uandakgipa manderangni seanirangko an·ching niatode nikatna gita man·gen. Uamangni janggi tangani sal somoi obostarango pangchake, uamangara India jakgitel man·anina manderangko gisiko dingchawatna, manderango gisikni uianirangko mikkawatanirangko on·na, gimikkon ku·cholsan ong·atna, jakgitelanina, krenganina, uamangko dilna, uandakgipa seanirangko uamangara seaha. Gimik chasongon, gimik jaton, gimik toromni mandean, je mande ong·bo, je jatni, je a·songni mande ong·bo, an·tangtangni toromo pangchake, an·tangtangni jatni songsaro, janggi tangani bewalrango pangchake, uarango neng·nikanirangko, chagronganirango pangchake, uamangara sea jotanirangko daka. Unigimin an·ching poido segipani janggi tangani sal somoirangko, obostarangko, aro uandake bini neng·nikanirangko, bini chanchianirangko an·chingara adita, an·chingara study ka·genchimode ba poraie nigenchimode, indide bini seanirangko an·chingara altuae ma·sina gita an·chingko dakchakchongmota. Uni gimin gnigipa tips. Gimin gnigipa tips-de uan poidoko maini gimin seahachim, uko ma·sie ra·chenggija an·chingara maidake seahachim. How it is constructed. Maidake uko seaha, maidake tariaha. Uni gimin an·chingara ma·sie ra·chenggenchimode an·chingara an·chingna namen, uaba critic-rangni kam mingsa ong·a, uni gimin an·chingko name pe·na gita man·a. Uni gimin an·ching poidoko segiparang uamang bingbing bangbang pungpang, ine agangen pungpang uamangde seja. Anga maidake seenga, maiko seenga, maini gimin seenga, gimikkon ma·sia. Anga angni seanio baita line-rangko anga tarigen, baita ritingrangko dakgen, baita sentence ong·atgen, ba badita anga uno stanza-rangko, badita podrangko anga uno bak dakgen, ba bak dakjawa, uamangko uamangara name chanchia. Aro mai dakgipa rhyme-ko, suko tarigen. Aro mai dakgipa meter-ko anga unoda on·gen, uarangko uamangara namen chanchiesa sea. Uan poido seanio bang·a changon baditana kingking, poido seanirang ma·rapachim, baditana uno seanirang balance ong·achim, inditan manderangara uko poraina, aro porainio uarangko uanirangko man·ani ja·mano uamangara gisiko nangatanirangko man·a. Uni gimin ia rhyme-ni gimin, ia meter-ni gimin, da·o ia video agana gita sikjaenga, maina ude dingtang video-na sokbaenga, maina gimin tariatode ua ro·anggen ia video-ko ino on·chapate ro·anggen, gimin anga somai man·genchimode, ja·mano anga ia rhyme-ko maidake bikotachim, aro maidake meter-ko bikotachim, mai dakgipa meter ong·a, uarangni gimin na·simangna ja·mano video-ko tarina sikenga. Indiba iako agana sika. Anga class 9, 10-rang baksaba uamangno skie on·aha. Aro uano skie on·anio class 9, 10-ni ua level-ni chatro chatrirangba, student-rangba, uamangba ia rhyme mamangko bikotnade, uamangba skianiko on·anio uamangara altuae catch up ka·na uina gita man·animo an·tangde nikman·aha. Mongsongbate an·chingni chiku sea jotaniode dingtangmancha poidorango rhyme-ko tarianio couplet-ko jakkalbata. Couplet ine aganio jora jora. Anga poido mingsako gisik ra·atenga. Na·a watamode, ang ka·tongde. Na·a watamode, siagen amade. Ine mena ua saksa mande sea. Ine mena ako gisik ra·atenga. Na·a watamode ang ka·tongde, na·a watamode siagen amade, de, de ingipa kattako ma·rapemona, ua sentence-ni last-gipa bon·chotgipa word-o bera jakkalemo suko apsan ong·atemna, uandake ma·rapata. Uni gimin bang·a changon an·ching A·chikrango uandake ma·rapatna gita couplet ingipa pattern-ko jakkala, jora jora dakgipako, ritingsa ritinggnini, ritinggnigipa baksa melia, uandake meli rikanga ua dakgipa pattern-ko jakkala. Indiba rhyme-ni aganengon, dingtang dingtang rokomo rhyme-rang donga. Anga mingsa toe aganani gita class 11 MBOSE-ni syllabus-o English textbook-o The Kingfisher ingipa donga, W. H. Davies-ni segipa. Uano dingtangmancha poido segipara A, B, C, B, D, D. Ia rhyme scheme pattern-o bera ua poidoko construct ka·aha ba taria. Uni gimin an·ching ma·sia je, ia rhyme-ko an·chingara bikotnade, pangnan bon·chotgipa ritingni ba line-ni bon·chotgipa kattako ra·emna an·ching examine ka·a. Skanggipa line-ara gnigipa line baksa ba gnigipa line-ni bon·chotgipa word baksa, uara sulara repeat kam ka·jama, apsan sul ong·ama ong·jama, uko alliterate ka·a ineba agana, repeat ka·a. Alliteration, uni gimin uarangko, sulrangko apsan ong·ama ong·jama, uarangko examine ka·emna, note-rangko dona, jedake an·chingni gitrango tonic solfa, ba uandake staff notation-rangko dingtang dingtang note-rangko on·achim, uandake poidooba, uandake A, B, C, B, D, E, uandake dingtang dingtang note-rangko on·a. Uni gimin rhyme-o pangnan ua note-rangko on·a. Uni maidake bikotachim, ua uni an·ching ja·mano ma·sigen, indiba aditade na·simang gisik ra·piltaigenok, ba ma·sirikgenok, ine anga ka·dongatna gita man·a. Uni gimin ua poidoo, The Kingfisher ingipao, A, B, C, B, D, D rhyme scheme pattern-o skanggipa stanza ong·ja, gnigipa stanza ong·ja, indiba gittamgipa stanza-o bak dakaha, stanza ge·gittamon ua apsan pattern-o, uandake biara W. H. Davies-ara bini poidoko bera seaha. Ba apsan dake ua poidoon W. H. Davies-ara meter-kora iambic tetrameter-o biara uko tariskaha. Unigimin haida sanabade gital ong·naba donga. Maiko iambic tetrameter ine minga, haida gital ong·naba donga. Unigimin ia meter-ni gimin an·ching skie ra·engon, ode adita ning·utgen, unigimin da·sio anga gita uan ja·mano anga somoi man·genchim, unigimin video tarigen, iambic-na, trochaic-na, dactylic-na, anapestic-na, uandake monometer, dimeter, trimeter, tetrameter, pentameter, hexameter, heptameter, octameter, uandake dingtang dingtang poido seanio ua poidoni badita syllables-rang ba uni kattatongrang badita dongachim, ba uni measures ba foot-ara maidake ong·achim, ba uni sul salanira baditana uno sul rake sala, nom·e sala, ba ukon accented, unaccented ine agana, ba stress ka·a, ba unstress ka·a, uandakoba seanirangko, uamangara meter-rangko uamangara dingtangmancha name basemingna bisongara tik ong·e balance ong·e segipa ine sea. Indiba mitamrangni iandakgipa niamrangko jakkalja. Indiba ia poidoo uni miksonganirangko, donmitakoba seanirangko, uni ning·tugipa meaning-rangko manderangna parakan baksanaba, ua poidoko uni structure ine agangen, structure ba uni framework-ko maidake construct ka·a, maidake taria, maidake rika, uni gimin an·ching ma·sigenchimode, ba uandake poido segiparang segenchimode, indide, ua poidokora dingtangmancha gun gnangata, gun gnangata ine aganoba haida chu·ong man·janabada dingchikata. Ba an·ching English-o agana rich ong·ata, sophisticated ong·ata. Uandakgipa seanirangko dakna gita man·a, ba uandake seanirangko an·chingara ma·sina gita man·a. Gnigipade, structurally uko study ka·ani ba analyze ka·ani ba check ka·ani ba uko ma·sie ra·ani ong·a, structure ba uni framework-ko. Unigimin gittamgipade an·chingni dakrongbaenggimin gita uan poidoni miksonganirangko ba ortorangko ma·sina jotton ka·anian ong·a. Unigimin poido dingtangmancha poido segipa mingsa theme-ni gimin ong·naba donga. Ba uno themes ine ong·gen, ba bang·en uno miksonganirang, themes-rang, chanchi bewalanirang, chanchianiko on·anirang bang·naba donga. Unigimin poidoba pangchaka. Badiaba poidorangkode an·chingara altuae poraie, da·sio altuae poraie an·tangtangan ma·sina gita man·a. Indiba badiaba poidorangkode an·chingara porainioba uchiba uchiba nangdokbaka gita daka, maiko mancha miksonga, maidake mancha sea, uarangko an·chingara ma·sina gita neng·nika. Uni gimin, an·ching badiaba poidorangkode an·chingara gipin lekkarangko poraidapna gita nanga, saniba aganarangko, badiaba concept-rangko an·chingara talchengna gita nanga. Unosa ua see nokgipani ua poidoni, ua poidoko an·chingara, ba ua poido segipani ua poidoko an·chingara, poet-ni segipako an·chingara ma·sina gita man·a. Aro bang·a changon toromni gita ong·aia, society-ni gita ong·aia, da·sia agangimin gita, haida Christian mande ua poidoko segenchimode bini seanio Christian concept-rang dongnaba donga. Ba mesokna gita anga ua Kingfisher, W.H. Davies-ni segipana gisik ra·atna gita skenga. Ua poidoo dingtangmancha bia Noani chasongo chi dubaani sal somoirangko bia janapaha. Ba dingtangmancha janapjagenchimoba uno bia toe agananirangko daka. Unigimin uandake biblical allusion ine agana, Bible baksa, Bible-ni maiba concept, badiaba kattarang, ba badiaba miksonganirangko uandake an·tangni seanirango nangchapatani, uanko dondimatani, uanko biblical allusion-rangko badiaba seanirango daka. Ba uandake Bhagavad Gita, Hindurang ong·genchimode, Muslim ong·genchimode, uandake Koran-o nangchape, uandake seanirango daka, badiaba society-o haida badiaba saniba mingsingo mandeni kamrangkoba uno sikjotata, on·jotata, uandake seanirango daka. Aro an·ching mingsa mesokani gita T.S. Eliot-ni segipa To the Waste Land-gipa. Ia poidoba namen raka. Namen raka. Aro ia poido mamungko ningin poraigenchimode an·ching uina gita man·ja. Ia poidoko ma·sina gitade dingtang dingtang manderangni seanirangko, dingtang dingtang manderangni chanchianirangko, concept-rangko poraichengesa, study ka·chengesa, amchengesa, uandakgipa seanirangko uno dondimahanimin, o T.S. Eliot-ara ia seanirangko biara uandakaniko dake man·chapateno sea, ianimin miksonga, indake ong·a, indake ka·a inemina an·chingara uandake ma·sina gita man·a. Ong·jagenchim poidoara namen rakani ong·a. Unigimin poidoni rokom rokom donga. Unigimin mitam poidorangkode an·chingara gipin ki·taprangko poraidapachisa ba research ka·dapachisa an·chingara uko pe·na ma·sina gita man·a. Unigimin gipin ki·taprangko poraidapna gita nanga, uaba mingsa tips ong·aenga. Indakemina an·chingni A·chikkude an·ching ku·tang ong·ani gimin, haida an·ching ua kattarangko ma·sianaba donga. Haida gimikkode ma·sijanaba donga, indiba mitam bang·bata kattakon an·ching poraimamongan ma·sina gita uni meaning-ko ma·sina gita man·a. Indiba jensalo an·ching English poidoona sokba, English poidoona sokbaon an·ching English manderang ong·janigimin, English ku·sikkode language-kode an·ching skie ra·pagipasa ong·enganigimin, unigimin an·chingde gimik kattarangkode familiar ong·ja, gimik kattarangkode an·ching ma·sina gita man·ja, unigimin an·chingde dictionary-kode jakkalna nangtelaigen, nangtelaigen. Unigimin dictionary-ko jakkalanigimin an·tangko on·aia ong·e nikna nangja, kratcha·na nangja. Uko agangenchimode, British-rang manchaba, England-ni manderang manchaba bisongba dictionary-rangko bisongba jakkala ba bisongba jakkalna gita nangaia. Jakkalna gita bisongba nangaia. Unigimin dictionary-rangko ka·sapae jakkalna gita nanga, aro jakkalpabo ine angade na·simangna suggest ka·aniko ba ku·mongataniko angade on·jolatna gita sikaenga. Unigimin ku·tangkode an·ching haida aditade ma·sigen, indiba da·siangota English poidorangko poraiode haida neng·nikna donga. Unigimin an·ching dictionary-ko jakkalna, kratcha·nikna, ba uani aratna gita nangja, on·aia ong·nikna gita nangja. Unigimin ia poidoni miksonganirangko an·chingara man·a dipete word by word ine agangen. Katta gimikkon an·chingara mai miksonganio biara poido segipara ua kattako jakkalachim uko ma·sina gita nanggen. Uko an·chingara bini ritingrang, sentence-rang baksa, stanza baksa ba podrang baksa uko an·chingara connect ka·na, relate ka·na gita uni meaning-rangko dondimatna gita an·chingara man·na gita nanggen. Maina an·ching ma·sia mitam word ba kattade, ba kattarangde mingsa miksonganikosan uanike janapongja. Ia mingsa word-an mingsa kattan badia uade minggni minggittam meaning-rang donga. Ortorang bang·a. Unigimin ua orto bang·aoniko an·chingara ia ortoara, ia poidoara baditana badiao melia. Badiaba ortoko ia poidoara poet-ara miksongmancha uko an·chingara, ua gimikko an·chingara dondimemona an·chingara chanchibewalna gita nanggenchim. Unigimin word by word, sentence by sentence, poidokode namen poraina gita nanga. Maina an·chingni poidode sompia gita ong·a. An·ching bi·sa mitam haida sompipi sompapa ineba an·ching maiba dake ka·gronga ba ka·ronga. Unigimin sompia gita ba riddles. Unigimin riddles-ko an·chingara solve ka·na gita, ba an·chingara sompiako an·chingara pe·na gita, man·na gita nanga. Unigimin poidoko porainio, mitamrangni ua riddles-ko solve ka·ani gita ong·animin kusi ong·a. Unigimin an·tangba, saniba sianirangko uanike solve ka·na gita, uni ortorangko, meaning-rangko bokotemina, mai dakgipa rokomo, maidake seaha, uko an·tangba pe·e rona gita somoi man·ode namnikbea. Brigipa tips-de uan poidoko segiparang pangnan ua poetic devices-rangko jakkala. Poetic devices ine English-ode agana, figure of speech-ko ong·aia, indiba poetic devices. Poetic devices ine aganengon an·ching A·chikode badia uiatgen? Poido dingtangmancha jakkalgipa device, ostro, ostro gitaba ong·aia, ostro manede ua poidoko nitoatna, gun gnangatna, dingchikatna. Maiba dakgipa miksonganirangko, donmitakgipa miksonganirangko, toe agananirangko, agandapanirangko, ua dakgipa seanirangko, dakanirangko poetic device ine A·chikode haida uiatna man·aba donga. Ia poetic device ine agana metaphor-na, metonymy-na, hyperbole, exaggeration, paradox, irony, satire, uanike dingtang dingtang rokom sokom poetic devices-rang bang·a. Uarangko ma·sina sikgenchimode, na·simang haida, na·simangni online, na·simang research ka·dapna gita man·gen. Ba Rhetoric and Prosody, ua ki·taprangko poraina gita man·gen. Ba English ki·tap pangsa donga, Glossary of Literary Terms, uaba M.H. Abrams-ni segipa, uarangko poraigenchimode, maiko poetic device minga, aro poetic devices-rangara mairang, uarangni na·simang detail ong·en uniko ma·sina gita man·a. Aro mai dakgipa rokomo uko krabewalo mai dake metaphor-ko jakkalachim, mai dake hyperbole-rangko, exaggeration-rangko, paradox-rangko, uandake personification-rangko uandake dakachim, allegory-rangko mai dake tariachim, mai dake on·achim, uaniko na·simang, uaniko detail-ko ma·siagen. Uni mingsade da·siangota tips mingsade uan poetic devices-rangko ma·sirangani. Maina badiaba bang·a changan poido segiparangde ramram ong·e seja. Aiao angni ka·saanide golap bibal gitchak gita ong·a, inerang tomik rangataia. Unigimin mai miksongani biara an·tangni ka·saaniko golap gitchak baksa toachim. Ua toe agananirang donga. Ba an·ching sastro ba uandake metaphor-ko nikatna gita man·a, angan janggini cha·ani ine Kristoni Jisuni agananiko an·ching poraia aro uandake nika. Angan janggini cha·anina, angan ramana, uandake agana, uandake dingtang dingtang uandake toe agananiko nika. Unigimin mai miksonganio mai toe agananiko nika. Uanoba metaphor-rangko jakkalachim, dingtang allegory-rang donga, personification-rang donga, uarangko poetic devices ine, aro poetic devices-rangko an·ching skanggipa ma·sie ra·genchimode. Indide, je poet-o segipani poet-oko an·ching poraianion, o, biade ia line-kode, ba ia word-kode, ia kattakode biade, ba ia miksonganikode biade metaphor ong·ataha. Ba ianode biade allegory-ko jakkalaha. O, bia inode antithesis-ko jakkalaha. O, inode biade personify ka·aha. Ua dakgipa an·chingara ma·sianirangko on·emina, an·chingni pe·anio, dokbadalanio, ba chingni ma·sie ra·anio, ba uko see rakkianio an·chingara namen dakchakaniko on·chongmota. Uni gimin ia mingbri mongsonggipa tips-rang ong·a. Una agreba gipin tips-rang bang·a, bang·ade, eba ia mongsonggipa tips-rangko anga an·tangni gita, an·tangni uianiko na·simangna sualatpana gita skeming na·simangna sualatenga. Imin ia video-ko na·simang haida niksoemina na·simangna dakchakaniko on·engnok ine an·tangni ka·dongatna gita man·a. Imin na·simangni uianirang uidakbangchina video-ko na·simang namnikgenchimode, aro mikkangchiba ia dakgipa video-ko na·simang niksona sikgenchimode, ka·sapae na·simang angko dakchaka gita, na·simang subscribe ka·pabo, bell icon-ko sikdepbo, ua gantirong dakgipako na·simang sikdepbo, uni na·simang mikkangchiba ia dakgipa video-rangko na·simang man·angen, maina mikkangchiba da·simo gita anga meter animin, rhyme animin, na·simangna adita uandake uiatanirangko, ba uandake talatanirangko anga dakna miksonganirang donga. Aro uandake somoi man·genchimode, MBOSE-ni ki·tap, English ki·tapni poet-rangko, aro uandake NEHU-ni class 11, 12-niba ong·jamaina, BA-niba ong·jamaina, ba MA-niba ong·jamaina, uarangni poet-rangko anga somoi man·genchimode, uarangko uandake kan·dikgipa video-rangchi aganemina talatemina, na·simang nisona man·a gita anga tariatna miksonganirang donga. Aro badita nang·ni somoirangko man·gen, ukode aganade man·ja, aro somoi man·genchimode, anga uarangko na·simang namnikgenchimode, anga na·simangna uarangko tariatchongmotgen, na·simang comments-rangko on·pabo, comment-koba aganchongmotna gita sikenga. Imin English poet-rangkode anga English-chin talataigen, imin A·chik poet-rangkode anga A·chikchin talataigen, ikoba na·simangna uiatchongmotna gita sikenga. Imin gimikon ia video-ko nisoanina, mitela.